En 1963, ce western classique fait partie des premières séries américaines diffusées en France. Les petits Français pouvaient découvrir Steve McQueen et sa Winchester à canon scié sur l'ORTF, Au nom de la loi. Wanted Dead or Alive en version originale, naquit 5 ans auparavant, le 7 mars 1958, sur la chaîne CBS. L'idée géniale était d'associer un chasseur de primes, justicier solitaire, et une arme particulière donnant à la série un cachet visuel immédiatement reconnaissable. Le créateur de la série, Vincent Fennelly, insista pour que le rôle de Joss Randall soit confié à Steve McQueen. Il accepta à 28 ans de suspendre sa carrière cinématographique et endossa pour 94 épisodes et 3 saisons le rôle du chasseur de primes, Joss Randall. Dans les années 50, nous pouvions compter 26 séries western sur les chaînes américaines. Il était difficile de se frayer un chemin entre Rintintin, Gunsmoke, Police des Plaines et Bonanza. Au nom de la loi fut un succès considérable dès le début, jusqu'au début de la 3e saison. Une Winchester 1892 sera modifiée en une arme unique, raccourcie, avec un canon et une crosse raccourcie, la Mare's Leg. En français, la jambe de jument. Cet élément était immédiatement identifiable par le téléspectateur. Joss Randall se situe dans la tradition du héros solitaire et asocial. Son statut de chasseur de primes ne lui apporte que mépris par ceux qu'il croise. Tour à tour, il sera intrépide et gouard, généreux et égoïste, ou drôle et sinistre. Ce personnage alterne le courage et l'introspection, la générosité et la vénalité, la chaleur humaine et la misanthropie. Dopé par le générique et le thème musical, la voix française de Jacques Thébault, la variété des scénarios, le cadre du western et la tonalité souvent étonnante des situations rencontrées par le héros, Au nom de la loi est une des grandes séries western classiques qu'on peut voir ou revoir aujourd'hui pour les petits et les moins petits. Ce rôle lancera la carrière de Steve McQueen au cinéma. Pour nous, les nostalgiques, nous préférons nous en tenir à la version noir et blanc.